Абон та Ирыстоны ис бӕрӕгбон, рӕсугъд бӕрӕгбон. Цыппӕрӕм хатт цӕуы радон равдыст Гыкъынатӕн. Ӕрмдӕснытӕ сӕ скодтой ӕмӕ аразы ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад йӕ проекттӕй сӕ иу у. Тынг хорз ыл бакуыста. Алы аз дӕр ма йын разамынд дӕтты Таутиаты Азӕ. Нӕ равдысты хистӕр, хъазгӕйӕ фӕзӕгъӕм хистӕр, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр цыма нӕ хистӕр у, афтӕ йӕ ӕнкъарӕм. Ирыстоны хъуыстгонд кадӕггӕнӕг Сланты Гаха у портретон гыкъына, сарӕзта йӕ Таутиаты Азӕ. Нӕ равдысты, алы равдысты дӕр архайы фыццагӕй йӕ бонмӕ. Диссаджы куыст у, бауырнӕт уӕ, ӕз ӕй фыццаг хатт куы федтон, уӕд дзы кӕд ӕфсӕрмы нӕ фӕдӕн. Сывӕллӕттӕ тынг бирӕ уарзынц. Равдыстмӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ хуыздӕр миниуӕг вӕййы Гахайы фарсмӕ лӕууынмӕ йӕ къам сисын, йӕ хуыз сисын. Мах ма сын ӕрхъуыды кодтам ахӕм хъуыддаг. Йӕ къух ын райс ӕмӕ йын йӕ хъусы цы дӕ зӕрдӕйы фӕнд бадзур, сыххӕст ын ӕй кӕндзӕнис. Ӕмӕ, дам, ӕцӕгӕй дӕр сыххӕст кӕны, зӕгъгӕ, уый фӕстӕ дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт куы рбацӕуынц сывӕллӕттӕ, уӕд афтӕ фӕкӕнынц. Иу хатт ма йӕм бауайон, ӕцӕгӕй дӕр мын сыххӕст ис мӕ уды фӕнд. Табуафси. Меня зовут Быкова Евгения. Я приехала из Адыгеи, из города Майкопа. Куклами я занимаюсь, ну, лет, наверное, 10. Это является моим хобби, увлечением. Приносит очень большой, так сказать, позитив в мою жизнь. И с удовольствием, конечно, я участвую в различных выставках. И так как, ну, возможно, у нас это не очень сильно развито в Адыгее пока, мы вот с радостью приняли приглашение поучаствовать в выставке. Мои работы выполнены в технике сухого валяния, то есть это шерсть, причем шерсть овечья. И как бы я вот ну, немножко, конечно, удивлена, что на Кавказе, где такое изобилие овечьей шерсти, как бы очень мало мастеров, работающих в этой технике. Я думаю, что мы все будем над этим работать. Это все выполняется очень тонкой иголочкой специальной. И, собственно говоря, это такая скульптура малых форм. То есть мне очень нравится именно делать лица, ну и всевозможных различных персонажей. Так сказать, мой проект называется «И зеленый попугай», все посвящено Красной Шапочке и ее, так сказать, друзьям-приятелям. Ардӕм ӕрбацӕуынц алы регионтӕй ӕмӕ сӕ куыстытӕ адӕмы цурмӕ рахӕссынц. Ӕмӕ ахсджиаг цӕмӕй у ацы равдыст ӕмӕ ацы куклатӕ, уыдонӕн ис хъомыладон фӕрӕз рӕзгӕ фӕсивӕдӕн, уымӕн ӕмӕ рӕсугъддзинад зӕрдӕмӕ куы бацӕуы гыццыл адӕймагӕн, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ йын равзӕрын кӕны ӕмӕ уыдонӕн йӕ зӕронды бонмӕ дӕр фесӕфӕн нӕ вӕййы зӕрдӕйы. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг вӕййы хуыздӕр, рӕдаудӕр, удӕй хъӕзныгдӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй хорз пайда у, хорз ахъаз у. Мӕ ном у Рита, алагираг дӕн. Ахуыр кодтон Бетъырбухы, дӕн экономист. Куклатӕ кӕнын райдыдтон, сывӕллӕттӕ ма гыццыл куы уыдысты, уӕд. Цалдӕр азы размӕ гыццыл ӕрмӕ дӕр бирӕ уарзтон хуызтӕ кӕнын, къухӕй истытӕ кӕнын, хин дӕр уарзтон. Фыццаг райдыдтон кӕнын хӕдзар аив кӕнын дзаумӕттӕ. Мӕ уый фӕстӕ райдыдтон кӕнын куклатӕ. Фыццаг сӕ схуыз кӕнын, уый фӕстӕ та сӕ скӕнын. Ацы куклатӕ сты конд къухӕй. Сӕ материал у фетр. Ис ма дзы бисерӕй вышивкӕ конд, сты фылдӕр хӕдзар аив кӕнын. Бирӕ сӕ уарзынц туристтӕ дӕр, чи нӕм ссӕуы, уыцы туристтӕ дӕр, уыдон дӕр сӕ арӕх фелхӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Стӕй уӕд ма лӕварӕн дӕр сӕ арӕх фӕисынц, бӕрӕгбӕттӕм дӕр сӕ арӕх фӕисынц. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц, уыдон дӕр къухӕй архайын уарзынц. Лӕппу хистӕр у мӕ уый фылдӕр фӕкӕны. Къухӕй уарзы уый дӕр архайын. Мын ацы бынаты, ацы ран радтам Дзиуаты Земфирӕйы скъолайы ахуырдзаутӕн. Мӕн ацы гыкъына, дынджыр гыкъына сарӕзта сывӕллон, дыууадӕсаздзыд сывӕллон. Ай, Ацӕргӕ сылгоймаг у. Пенсимӕ куы рацыдис, йе уӕд бацыдис ахуыр кӕнынмӕ мӕ сахуыр ис мӕнӕ йӕ куыстытӕ. Мы готовим летом свою тоже большую выставку, и там какие-то работы не закончены еще, поэтому это то, что готово было, те работы и принесли. Каждый из моих учеников образ придумывает сам. Я не сторонник того, чтобы всем раздавать одинаковые задания, чтобы одинаково все делали. У меня есть очень талантливые ученики, которые еще учатся в школе, но учитывая уже их уровень, я надеюсь, что они станут очень и очень известными авторами. Цыппар азы размӕ кӕцӕй уыдаиккам ӕнхъӕл, афтӕ ӕрбайрӕздзыстӕм уый ӕмӕ утӕппӕт адӕм бауыдзӕни мӕнӕм алы бӕстӕтӕй фӕцӕудзысты адӕмтӕ уый. Ӕхсӕнадон змӕлд иудзинадӕн афтӕ сӕрӕй кувӕм, уый тыххӕй мӕнӕн фыццаг ныфс бавӕрдтой иудзинад. Мӕ иудзинад канд мӕнӕ хуымӕтӕг ном нӕу, фӕлӕ иудзинад у афтӕ ратӕлмац кӕнӕнимӕ ӕрбаиу кодта адӕмы се ппӕт дӕр. Фыццаг уал нӕхи архайджыты, нӕхи горӕты, нӕхи республикӕйы архайджыты, стӕй нӕм уӕд сабыргай халау кӕрӕдзийы фӕдыл фӕцыдысты иннӕ регионтӕй дӕр ӕмӕ сӕм гъер абон ӕмӕ знон цалынмӕ архайдтам равдыст саразынмӕ, уӕдмӕ сын сӕ ныхӕстӕм хъусын ӕмӕ иннӕ азмӕ сӕхицӕн бынӕттӕ ахсынц. Ма нӕ ферох кӕнут, фӕхонут нӕ-иу ӕнӕмӕнгӕй ӕмӕ цыфӕнды ас сылгоймаг дӕр йӕ зӕрдӕйы мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, у гыццыл чызг ӕнӕмӕнгӕй ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинад тауынц ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинадӕй дих кӕнынц ӕрбацӕугӕ адӕмимӕ дӕр. Зовут меня Тимина Юлия Игоревна. Я работаю во Дворце детского творчества, во Дворце пионеров по-старому. Веду кружок «Мастерская чудес». Куклой стала заниматься уже, наверное, лет 7 как. В выставке участвую, вот в этой выставке, приуроченной к Международному дню кукольника, участвую уже в четвертый раз. Значит, работы мои выполнены в технике папье-маше. В этом году попробовала делать тедди-доллов, вот маленькие игрушки. В ватной технике работаю, то есть делаю ватные игрушки. Конечно, на выставке можно вдохновиться различными новыми техниками, новыми работами. Я считаю, что участие в выставках дает нам не только массу новых каких-то впечатлений и вдохновений, но и стимул. То есть, когда ты видишь работы мастеров, которые ну, занимаются уже очень давно этой куколкой, какие-то именитые мастера, то тебе хочется стремиться делать тоже игрушки и куклы более высшего, можно так сказать, уровня и так далее. Мӕнӕ ацы залы та сты Таутиаты Азӕйы куысттӕ. Къорд азы архайы иудзинадимӕ ӕмӕ ӕрмӕст гыкъынатӕ аразӕг нӕу, фӕлӕ ма равдысттӕ чи рхъуыды кодта, фыццаг кӕмӕй рацыдис, уыцы равдысты хабар, уый у Аза. Уӕ бон фенын у, куыд кусы, уый йӕ куысттӕ сты ӕрмӕст ирон фольклорон куысттӕ нӕ, фӕлӕ ма национ костюмтӕ дӕр. Мӕнӕ ацы дыууӕ йӕ ног куысттӕ сты, сты азербайджайнаг костюмты арӕзт гыкъынатӕ. Архайы ӕрмӕст ирон уӕлӕдарӕсыл нӕ, фӕлӕ ма йӕм ис мӕнӕ ахӕм куысттӕ дӕр. Кинонывмӕ гӕсгӕ кӕй скодта Теодон. Дыууӕ азы дӕргъы Азӕйы куысттӕ сты нӕ равдысты логотиптӕ. Фарон уыдис мӕнӕй хонӕм ӕй ирон уӕздан чызг. Асӕст та у мӕнӕй ацы чындз. Чи архайы, уый ӕнӕуи архайы иу исты ӕрмӕгӕй. Амӕн та иуылдӕр иумӕ ӕмбырдгонд сты. Йӕ куыст, йӕ дӕсныйад цыдӕриддӕр зоны, уыдон иуылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, алы куысты дӕр сӕвӕры. Мӕнӕ адон сты Сырдоны нывтӕ, йӕ сурӕттӕ. Алы конд дӕр у ӕндӕрхуызон. Сырдон куыд уыдис йӕхӕдӕг Нарты кадджыты йӕ афтӕмӕй. Йӕ цӕргӕбонты, дам, ын бӕх никуы уыдис, ӕмӕ мӕнӕ у Сырдоны бӕх. Куы йӕ базмӕлын кӕнай, уӕд дуртӕ кӕрӕдзиуыл сӕхи цӕвынц, ӕмӕ мӕнӕ бӕхы къӕхтӕ куыд хъӕр кӕнынц, афтӕ хъӕр кӕнынц. Мын ацы куыст та у Сырдон Хӕмыцыл хъуг куыд адавта, уыцы сюжет. Куы йӕ ракодта, уӕд ӕй ничи фехъуыста. Хъуг кӕуылты рацыдис, уый мӕ уый фӕстӕ куы фарстой Нартӕ, куыдӕй, дам, ӕй ракодтай, къӕхты хъӕр ын куы ничи фехъуыста, зӕгъгӕ, мӕ, дам, ӕй атӕхын кодтон, базыртӕ йыл ӕрзайын кодтон, мӕ йӕ атӕхын кодтон, зӕгъгӕ. Мын ацы куыст та у уже Хӕмыцын йӕ цот куы ныццагъта Сырдонӕн, уӕд йӕ хистӕр лӕппуйы бӕхбӕттӕн стӕгӕй скодта арфӕ Сырдон. Ӕмӕ йӕ цотыл куыд куыдта, кӕцы сюжеттӕ у. Хосы дыууадӕстынон фӕндыр ӕрцыдис Нартӕй. Афтӕ зӕгъынц, Сырдон ӕй ӕрхъуыды кодта. Ныр цыппӕрӕм хатт архайын ацы равдысты. Ӕрбацӕуын кӕсы мӕ иу азӕй иннӕ азмӕ, ӕмӕ мын ӕхсызгон та куыд нӕ у, йӕ арӕнтӕ кӕй аивӕзта, йӕ къабӕзтӕ ӕмӕ кӕй уӕрӕхдӕр кӕнынц дарддӕр дӕр. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йын фыццаджыдӕр стыр ахадындзинад кӕй и, адӕм ӕм йӕ хъус кӕй ӕрдардтой, ӕмӕ хъусӕй-хъусмӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ кӕй цӕуы йӕ кой дарддӕр, ӕмӕ дзы зӕгъӕн та цы ис, уый у тынг ахсджиаг мадзал аивады мидӕг стыр фӕзынд кӕй ис схонӕн, мӕнӕ Ирыстоны аивады уый. Уымӕй размӕ уыдис персоналон равдыстытӕ, куклатӕ чи кӕны ӕрмдӕсныйады ахӕм дӕснытӕн. Ныр та ай у сӕ иумӕйаг равдыст. Уый ма дзурӕг у ууыл дӕр адӕмы иудзинадыл. Акӕсут ма, алы республикӕтӕй ӕппӕтдунеон у ныртӕккӕ ацы цы статусмӕ схызтис. Мы со Светочкой Айвазовой, моей любимой ученицей, приехали с города Ессентуки. Занимаемся со Светланой уже ровно 10 лет в этом году. Участница она у меня в Германии, в Москве на многочисленных выставках. Ну, я как педагог занимаюсь уже 20 лет этим делом. Закончила школу кукольного дизайна в городе Москве, прожила больше 20 лет там. Ну и участвовала практически во всех выставках. То же самое Германия, Франция, Латвия и любимая Россия. Работы, которые представила нам Светлана, это миниатюра. У нас есть большие медведи, есть миниатюрные. Очень сложный момент – это миниатюра. Дело в том, что ручку надо вывернуть, а она маленькая, тоненькая. Ее вставить диск, чтобы каждая ручка, каждая ножка, она крутится, она подает вам руку, она вас приветствует. Ножки тоже самое топают. Головка у нас всегда крутится. Многие делают работы, отшивают на машинке, но мы делаем вручную все. Мӕнӕ уын уӕдӕ ацы къуымы тыххӕй дӕр радзурон. Нӕ равдыста архайы Луганскӕй дӕр ӕрмдӕсны гыкъынатӕ аразӕг. Мӕ кӕд цыфӕнды зын хабӕрттӕ цӕуы уыцы бӕстӕйы, уӕддӕр саккаг кодта мӕ йӕ куыстытӕ йӕхӕдӕг бацархайын йӕ бон не сси, фӕлӕ йӕ куыст дӕр барвыста ӕмӕ сӕ цыдӕриддӕр нӕ равдыстмӕ адӕм ӕрбацыди, уыдон сӕм зӕрдиагӕй кастысты ӕмӕ се ппӕт зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Мӕнӕ ацы куклаты тыххӕй та уын радзурдзынӕн, цы ай у мӕнӕ частный коллекци кӕй хонынц, ахӕм Хитагурова Белла, зӕгъгӕ, ма ӕмбырд кӕны рагӕй гыкъынатӕ. Ссӕдзӕм ӕнусы гыкъынатӕ сты. Чи дзы фӕндзай цыппӕрӕм аз, ӕвдайӕм азты мах сӕ рхастам дӕнцӕгӕн. Ӕртыккӕйы заманы куклатӕ, къухӕй арӕзт куклатӕ. куклатӕ. Адон та сты машинӕйы арӕзт куклатӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ къухӕй арӕзт куклаты уды хъарм фылдӕр и. Куы сӕм кӕсай адӕммӕ, ӕрбацӕуӕг адӕммӕ, уӕд сӕ рӕстӕг фылдӕр сафынц уым, фылдӕр цӕуынц уыцы гыкъынаты алфамбылай ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы къухӕй арӕзт. Кӕддӕр мӕм ӕрбахаудис иу ахӕм гыкъына ӕнӕдарӕсӕй. Зӕронд кӕмдӕр сӕстытӕ цыдӕртӕ дӕр уыдис ӕмӕ йӕ схорз кодтон, дзаумӕттӕ йын скодтон, мӕм нӕй балхӕдтой. Уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, афтӕмӕй ацыди мӕ куыст. Мӕ дӕр дис кӕнын, куыд мын рауадис, ӕмӕ уыцы куыстыл куыд фӕхӕст дӕн. Скъолайы куыст дӕр ныууагътон, ӕмӕ йӕ архайын ӕрмӕстдӕр куклатимӕ. Иу ахӕм миниуӕг ма дзы мӕхицӕн фӕбӕрӕг кодтон. Куклаты арӕхдӕр сты, чи сӕ сарӕзта, уд сӕ чи бауагъта, йӕ уыдоны хуызӕн фылдӕр. Уыдон адӕмӕн хӕссынц циндзинад ӕрмӕстдӕр, ахуыр сӕ кӕнынц кӕрӕдзиимӕ цы ӕнкъарӕнты дарддӕр парахат кӕнынц сӕ зӕрдӕхӕлардзинад, сӕ уарзондзинад, сӕ алыварс чи уыдонмӕ, цардмӕ, аивадмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр цы рахӕцӕнтыл ӕнцой кӕны царды ӕмӕ абон мӕнӕ цы мадзалӕн уыдыстӕм ӕвдисӕн, уый та у Ёмӕн йӕ бындур. Меня зовут Алла Ламыка. Вот уже полгода я живу на Кавказе. Куклами я занимаюсь около 10 лет. Это куклы Тильды. Ну, творчество, оно очень важно для человека, для любого, потому что оно помогает делать жизнь разнообразнее. И куклы, которыми я занимаюсь, они, ну, как мне кажется, выполнены из натуральных материалов, несут такую теплоту, доброту. Они могут человека радовать, с ними можно обняться, можно посадить на диван, любоваться. И поэтому вот мои любимые лоси, которых на выставке много, я очень люблю их шить. Они разные. Они морские, это лоси-модники, лосики в розовом. Мне очень нравится ваш город. Я впервые здесь. И очень рада, что познакомилась с другой культурой, с другим городом. Город прекрасный, светлый, широкие улицы, такая прекрасная пешеходная улица. Архитектура воодушевляет. Мне все это очень нравится, я хотела бы приехать сюда еще. У меня впечатление, как будто бы я попала в сказку. Мы все оттуда родом. Но меня как учителя больше всего привлекает то, что я вижу. И то, что вот как мне бы хотелось, как пожелание, как посыл нашим детям, чтобы они чаще попадали на такие выставки. И я скажу почему. Я бы хотела обратить внимание на этот кропотливый труд, который так важен, который воспитывает наших детей, учит их мыслить, умение анализировать, умение, ну скажем так, даже медитировать, да, концентрироваться на какой-то одной цели, умение просто любоваться прекрасным. Мне кажется, это очень важно. Алы ӕрмдӕсныйӕн дӕр вӕййы уӕлдайдӕр зӕрдӕйӕн зынаргъдӕр цы куысттӕ ис, ахӕм куысттӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕн та сты мӕнӕ ацы зӕронд лӕгтӕ кадӕггӕнджытӕ. Сӕ уӕлӕй дарӕсӕй райдай, сӕ къӕлӕтджын бандолӕй мӕнӕ мӕ бон зӕгъын у равдисын ӕцӕг ирон къӕлӕтджын бандол. Уыдон, уыдонимӕ ӕмкуыст бакодтам Байсангурты Мухтаримӕ. Мӕнӕ ацы дыууадӕстӕнон арӕзт уыди Байсангурты Мухтарӕй, стӕй йӕ къӕлӕтджындӕр. Ацы гыкъынатӕ ничи фӕхӕццӕ кӕндзӕн ӕндӕр адӕмы гыкъынатимӕ. Канд сӕ цӕстӕнгасмӕ сӕ цӕсгомвӕрд дӕр фаг у, уымӕн, цӕмӕй адӕм зӕгъой, адон Ирыстонӕй гыкъынатӕ сты, уый. Кӕддӕриддӕр кадӕггӕнджытӕ хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдысты, уыдон уыдысты взӕрст адӕмыл нымад. Ӕртыккӕ ма кӕм фендзынӕ ахӕм куырыхон лӕгты, фӕлӕ сӕ афтӕ нӕ бон у гыкъынаты хуызы адӕмы размӕ рахӕссын. Ядон та сты Таутиаты Азӕйӕн йӕ фыццаг ахуырдзау Дедегкаты Ларисӕйы куыстытӕ. Цалдӕр гыкъынайы сарӕзта ӕмӕ Азӕ куыд дзырдта, афтӕмӕй иу дам нӕма фӕци сарӕзт, афтӕмӕй уже иннӕмӕ бавнӕлдта ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, ныр йӕхӕдӕг архайы. Афтӕмӕй та у хӕринаггӕнӕг. Фӕлӕ гыкъынатӕ йӕ уды ныххаудысты мӕ цы аразы? Ацы равдысты дӕн дыккаг хатт мӕ тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕм фӕдзурынц, уый. Мӕхи куыстытӕ дӕр мӕ бон у равдисын, иннӕ куыстытӕ дӕр у мӕ бон фенын. Тынг бирӕ дзӕбӕх куыстытӕ дзы ис. Ахӕм фадат нын кӕй ис, уый алы мастерӕн дӕр у хъӕбӕр ахсджиаг. Мы гордимся, что узнали о такой замечательной выставке, в котором безумно красивом городе. Вот мы с утра сегодня ходили ваш город смотрели, потому что необыкновенной красоты город наслаждались вашими парками, вашей зеленью. Кроме того, горы это, – это нечто. Большое спасибо, что вы придумали такую замечательную выставку. Большое спасибо, что вы нас приглашаете. Мы вас очень любим и мечтаем к вам приезжать еще не один раз. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстон алы чызг дӕр у гыкъынатӕй рынчын, гыццылӕй ерынмӕ. Ӕз дӕр афтӕ мӕ цӕргӕбонты иу ахӕм бон нӕ уыдис, мӕ гыкъына мӕ цуры ма уа, мӕ куысты ма уа, мӕ къухы ма уа. Райдтон мӕнӕ хӕдонӕй, уыдон сты алгӕй конд. Дзыкку йӕ нывӕфтыдӕй иууылдӕр сты къухӕй арӕзт, суанг ма мӕнӕ йӕ ӕмбӕрзӕны кӕрон дӕр. Уый фӕстӕ та райдтон аразын гыкъынатӕ ӕвӕрӕнтимӕ сӕ хонын ӕз. Уырыссагау та хуыйынц кукла-шкатулка. Алы гыкъынайы къабайы бын ӕмбӕхст ис мыныйахӕм ӕвӕрӕн. Аразынц сӕ йӕ уӕлӕдарӕсимӕ ӕмхуызон куыд уой, афтӕ. Ӕмбӕхсӕн. Цыфӕндыр дзы ӕфснай ӕмбӕхс ӕмӕ йӕ къухдарӕнтӕ, рӕхс, де ӕхсгӕ йӕ куы раппарай, уӕд ой, ахӕм исты. Стӕй ма цӕмӕн хорз сты уый? Исты лӕвар куы кӕнай, уӕд къоппы бӕсты йӕ фӕлтау йӕ ӕмсывӕрмӕ афтӕмӕй балӕвар кӕн. Ай дӕр ахӕм у ӕвӕрӕнимӕ. Гандаган чи кафы, абхазаг чызг. Фӕлӕ ацы аз адӕм сӕ цӕст ӕрвӕрдтой мӕнӕйау. Ай у испайнаг гыкъына, йӕ уӕлӕдарӕс испайнаг. Фӕлӕ уымӕн дӕр афтӕ ӕвӕрӕн ис, исты дзы бамбӕхсӕн ис. Ӕмӕ загътой, амӕй рӕсугъддӕр дын дзы иу дӕр нӕй. Адоны темӕ аразын мын ахӕм гыкъынатӕ дӕр. Адон та сты ӕртӕккӕ тынг ахсджиаг. Бирӕтӕ сӕ агурынц, бирӕйы зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕмӕ фылдӕр ацӕуынц лӕварӕн. Мах иудзинад кӕдфӕнды дӕр архайӕм, цӕмӕй мӕнӕ ацы проект азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна, йӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Ӕрфарон кодтам иудзинады бӕстыхайы Марковы уынджы дыууыныстӕм хӕдзары ӕмӕ дзы агъуыст нӕ фаг кодта. Уыйбӕрц адӕм дзы ӕрбацыди, уыйбӕрц гыкъынатӕ ӕрбахастой семӕ ӕмӕ сӕ ныр мӕнӕ ацы агъуысты ам ӕнцондӕр у, фылдӕр адӕм дзы ӕрбацӕудзӕн, фылдӕр адӕмӕй фендзысты, стӕй дзы фылдӕр фӕрӕзтӕ дӕр фылдӕр ис сывӕрынмӕ уыцы гыкъынатӕн. Чидӕр зӕгъдзӕни, ома уе хсӕнадон змӕлды ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ куы гыкъынатӕй хъазын байдыдтат, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Йӕ мидис ӕви мидӕгимӕ иудзинад хуыйны. Не змӕлд иудзинад у. Ӕмӕ ӕрмдӕсны чи сты ӕртӕккӕ, кӕд сылгоймаджы архайд у гыкъынатӕ кӕнын, уӕддӕр нӕ фидӕн сылгоймагӕй цӕуы. Мӕнӕ цы рӕсугъддзинад равӕрдтой абон равдысты, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕсугъддзинад гӕнӕн ис ӕмӕ гыццыл адӕмы зӕрдӕйы цыдӕр хорздзинад дӕр бауадзы, рӕсугъддзинад бауадзы ӕмӕ уый дӕр бирӕ аргъ у. Бирӕ аргъ у. Ӕмӕ сӕм нӕ цӕст дарӕм, нӕ хъус дарӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ сын лӕггад кӕнӕм. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ та Линаз дӕр рӕсугъддӕрӕй куыд ӕрцӕуа, хуыздӕрӕй, фылдӕр куыд уой, нӕ архайджытӕ дӕр, нӕ уазджытӕ дӕр, фылдӕр рӕттӕй нӕм куыд ӕрбацӕуой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд.